Selamat datang di info aneka produk. Sebelumnya jangan lupa subscribe agar channel ini semakin berkembang. Untuk keperluan mencuci pakaian, penggunaan mesin cuci menjadi suatu kebutuhan. Penggunaan mesin cuci portabel karena daya listrik yang kecil, bentuk minimalis, harga murah, serta lebih praktis pemakaiannya, dapat dijadikan pertimbangan bagi kakak yang tinggal sendiri. Berikut kami rekomendasikan 10 mesin cuci portabel yang murah, serta praktis penggunaannya. Untuk harga dan penawaran menarik dapat dilihat di link pada deskripsi. Semoga bermanfaat. Terima kasih.